408 iku orang gawa perintah ari 18 opis enggau agensi perintah Sarawak nerima pingat perkhidmatan setia ba siti pengawa ke diatur ba Kunsil Negeri Dun Sarawak hari Tiga tu tadi. Pengawa nyuak pingat perkhidmatan setia nya dipenyadi Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg. Pengawa nya mega terubah diatur ungkup taun 2026 alai bala penerima datai ari agensi perintah negeri enggau perintah besai dikena bebasaka penyulut servis sereta pengaluk sida gawa. Sekeda ari tuai opis perintah ti nerima pingat iya nya Residen Bagi Menua Samarahan Muhammad Irwan Bahari Bujang, Residen Bagi Menua Serian Caroline Cleopas Joseph, Direktor Opis Veterinar Sarawak Datu Dr. Adrian Susin Ambud sereta Direktor Opis Kerja Raya Sarawak Datu Dr. Cassidy Morris. Bela nerima iya nya Direktor Opis Tanah enggau Survey Sarawak Datu Awang Zamhari Awang Mahmud, Direktor Opis Betanam Tupi Sarawak Dominic Chunggat enggau Direktor Opis Pengintu Pengelantang Negeri Sarawak Semawi Muhammad. Kelimpah ari nya, sekeda penerima bukai bela dirami ke servis sereta pengeransing sida gawa sepengelama 39 taun ba sektor servis perintah negeri. Sebagi ari sida ke nerima iya nya Iskandar Subeki ari Opis Tanah enggau Survey Sarawak, Davis Harold Awel, Johnny Wong sereta Abu Bakar Zaidel ti ngarika Kaunsil Mengeri Padawan. Bela nerima Andy Christopher Goh enggau Tay Teck Sian ari Kaunsil Gempung enggau Ngintu Tanah Sarawak enggau Lau Min Chu ari Opis Pengerai Negeri Sarawak. Pingat Perkhidmatan Setia Kelai Perintah ngenang pengeransing orang gawa perintah bejalaika pengawa sereta tanggung pengawa sida ngagai rakyat sereta negeri Sarawak.